Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wakomori, mfumraru tarehi 21 ya mwezi wa novembre 2022, itarehi ya Komori isangishiha hamwa hawa yangina. Hawa ikao wamba tsi hawa nyangu. Hawa ikao amba raisi mzamani arumishiha atawaliye ntsi yatru, akamwendze ajivingi, awakubali, aregezea hamwe ntsi yahe, ntsi ikao amba baadhwi za wantru wamtuhumu ya twabia ikao amba azifanya. Arege hamwe ntsi yahe, na wayajamini amba i lazima ni imahakama ifanyishihe, ili ajuwe ajirahatise, au imahakama imrahatise. Arege hamwe ntsi yahe raisi mzamani Ahmed Abdallah Mohamed Sambi. Baadhwi za suku, baanda ya huregea yahe, ikao amba alahikiwa na wananya, na wandzani, na wengi wa Komori hamwa furaha, ajipara harumwa magoba, ajipara hamwa magoba ya hukamba akojotia taabu hamwa intsi. Mrumishi wa daula, harumwa kartasi asinyi amtia magobani. Ntrongo ikao amba kayadunga sharia wala kayastahi tsoko yontsi. Baanda ya vavo, raisi mzamani ajipara hamwa hukuma ya hukamba lidago lahe libuziwa lifanyiwa shiva. Lifanyiwa shiva, mana aja anotifiewa amba asituhumulwa hukamba aranganya mali za daula. Tuhuma iyo yendre, mezi 4 iviri, 8 iviri, leo ra hamwa mezi maha 4 na baadhwi ya mezi, afanyiwa zitaabu pia za hukamba mwanadamu kalazimu afanyiwa zo, afanyiwa zo. Ata tsasi risishelewa itarehi ya meso, amba asiveleha hamwa hukuma. Asiveleha hamwa hukuma, zintrongo ikao amba di atuhumulwa zo zibuziwa, amba asijo hukumulwa, amba haute trahison. Asihukumulwa na Cour de sûreté de l'État ikao amba kaisi harumwa isharia shatru. Vavo leo tsivendze imessage yangu ini nijiadresse handani ha wana wa Assoumani Azali, Lukman na Fathu. Lukman na Fathu, mna ezi ankili, mna uoni, msijua amba zini banyo azifanyao kazadunga sharia, be zini ha mwanadamu ikao amba ana wengefu wa mtru ikao amba di amsaidia apare yezi, asitsaha amvelehe kiyama, kasubutu amveleha kiyama, be lazimu ani amhukumu ha inamna avendza, ha inamna atsahao. Lukman na Fathu, msijua amba kavasi sharia de shibanyo ashirumiao. Be ntsimwambia ntrongo mbili. Ntrongo ya handra, kamusifikiri amba zimali banyo azirenga, na wanyu muzirengao, na zi ahali zanyu wazirengao, mtsozilaha masterehi ntsi ju vavo, au mtsoenda mwangina ntsi yangina mwazile. Namna hane, namna hane, ntsi ju vavo. Ka raisi aka vavo akotsaha ve umwana hiyezi. Basi wantru wakamba ndo wakamshangiria ndo wamtsindza. Mwezi Mungu namrehemu amlaze vwema. Fathu, Na Lukman kamsifikiri amba mtsolishiwa yezi namna hane ntsi nyengi za Afriki, namna hane zintsi za mabavu hatru wao. Ligashi lo amba limtria masera banyo. Kamsifikiri amba lo gashi lahe amba atsaha lirenge ajo Mbeni lo. Namwambie banyo azie vo. Namwambie azie vo. Namwambie azie vo. Na zini rizorongwao itarehi isitsoka. Itsorongwa amba rika rimwambia nizo. Na sisi mvenza ndema na rimwambia nizo. Nlawe vavo nirongodze ya majuge ikao amba nde wadésignéwa wajofanye ihukuma inu. Nisirongodza waili, ili yo amba nsiwajua nao wasinjua. Mohamed Aman, yurongolwa Mohamed Abdallah, procureur ulu hamwe shisiwa sha Ndzuani, waziri mzamani wa yezi ya Colonel Mohamed Bacar. Mohamed Aman, Mohamed Abdallah, fahamu, fahamu, fahamu. Na hana introngo utsashiwa uifanye. Nura, risijiliana, risuhujua. Wasi mabeya. Risijua zi ahali zaho, domoni, na mtrume waho. Wasi hadisi na wawe. Nura, na hana. Na hana ulole amba raha kwatsi maha 50. Na hana ulole amba una wana watiti. Kusirenge itarehi wayangiha ha muhono waho, ha muhono wa damu. Nimrongodze u juge Ali Mohamed Djounaidi, wala hamwa mdji wa ezi. Nimrongodze na u juge Ali Aman, Ali Abdallah, nimwambieni amba narifahamu. Namlole. Na kula wamjua nuwo wamwambia amba mlole ukuwa leo. Meso mwahishelewa mjue izo mfanyao. Msijua amba i Cour de sûreté iyo kayadunga sharia. Msijua amba zo mjo zifanyao kazadunga sharia. Na Mwezi Mungu ambani hikma ya hukamba msomo. Namfahamu. Namfahamu be zisofanyishiha ho meso, zo singia mwa itarikhi yatru na zo singia mwa tarikhi ndzito. Raisi mzamani asuhukumulwa. Kavwadungwa sharia. Ze institutions zilio ntsi ju pia zidagwa. Iheni izidishiwa hamwa uwana Komoro. Ntsi yatru yo. Mwezi Mungu naripvwe na ishara. Mana wami nilaguo vanu. Tsilongwa tournante et tourmente. Nami nisifikira amba ripara hamwa mpaka. Ripara hamwa mpaka. Mana raha mwa ifond ya zimuharibati. Kwezi wa Komoro. Kwezi wa Komoro. Kwezi wa Komoro. Itarehi ndetso hukumu. Vanu nirongoa makalimani, nami nisinahana muwatwani yaka mwa intsi yo Mwezi Mungu amrenga, Mohamed Ali Mbalia Pasoko. Isuku ya hwisa raonana hamwa ibiro yangu, anambia mwanangu tsina hamu nisijo pashia nende Bushini. Be nisijua amba zi génération zanyu zini mujo inshi hamwa udzito, mana ligashi lini mbeberu atso mfarikishani, mana ligashi lini litsojo litsabadze ntsini, mana ligashi lini riluwani yao kalitsovingia kheri ntsini. Mwezi Mungu namrehemu, amladze wahanu vema. Mwezi Mungu ajaalie wantru wa siasa wafikiriwo amba Samba hidagwa, vavo wao watsobuha waendre, waelewa amba Sambi tsi dadagwao, be nde ntsi nde idagwao. Wananya watadzi wa Komori, na walisho waka watulwa hamwa i dossier ini, ni wali waruwazi walindrao Sambi ahukumulwa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.